ngwana shu o dutse godimo ga setulo modimo Thalitha a re ngwanaka nthušetse ngwano gobane ga ke nyako o ba mohu wa go bitša bana ke lla ke le tlase moleteng wa bahu mo ke tlhokang mošireletši ke lla ke ne ke nnoši ba nyakang go bona ba bolaya ngwana ka ge ba bolaile mmaga a sa le thwasong mmago o robetše sese tate o mo thušitše o robetše mara re swanetše re lwe le sera se se bolaile mmago re swanetše re lwe le mmolai wa bolaile mmago ga re tlo mo šupa ka menwana modimo re file pula dihlare di medile bakgalabe ba gona ba bagolo ba go tseba ditaba tša go bušetša meleko morago o kwa mantšo ditsebeng tša gago ba gae ba go bona o le motho o latlhegelang ke kgopolo gobane ba babe ba go rometše ka mankgakganyane gore o tlo tšee moriri wa gago e le ge ba nyaka go bona ba go rera ba go timetša setšhaba se go nyaka se palela ke go ka go kry-a gobane ba nyaka go go tšea ba ye go goria setholwane o ye go phela nageng marapo a gago a je ke diphoofolo mmago ba mmolaile ka lekhu le bohloko a rera modiro wa gage wa go goroga ba mo tšeela bophelo ba romela lengeloi le a mo tsena le lebe le a mmakela bolwetši le a fetša le motšea le molahla ka gare ga dipetlele mme ba mmitša mme a araba mme a robala boroko bo bogolo tate mo abeng a le gona o mmerekile go šetše sera ke tlile o katana le sona gobane o ka se bolae motho ga a bopa ko wena motho mo le mongwe o bopile ke modimo o tshwenya ke mantšo ka lebaka la gore ba go romela ka lengelo ile ba nyakang go bona o te polaya ba nyakang go bona o te tšeela bophelo why o nyako te tšeela bophelo sese ne ke re ke dutse go motla mogala jo mongwe mošweu wa re la re ke te polaya mogalabe o re te polaya bana ba bantšhi ba ba te polaileng memoya ya bona e sa sokola bana ba bantšhi ba ba te polaileng ba berekela balong bana ba bantšhi ba ba te polaileng ba ga bo bona ba paletšeng ke go ba ka ba šireletša ga jwale ge re bolela so ke bona ba bakang mahu a mantšhi melokong ya gabo bona le metswalleng ya gabo bona se te polaye go ganne Thalitha a re se ngwanaka le jele nna le nyaka go ja ngwana a na diraga le kgotsofale na ngwaneso badimo ba re ko go thuše ke go imolle ka gare ga seemo seo leng ka gare ga sona gobane motho a berekileng letswa kgorong ya gabo lena o hlakantšhitše le thapo ya ileng ya bola motho o romela lentšho godimo ga bana ga e tlo ba wena o nnoši o tlo nyakang go te tšeela bophelo le tate ka moo wa sokola le tate ka moo dipotšiša dilo tše dintšhi le tate ka moo re wa modimo ke phela ke tlaišega ga kaka ba mo rometše ka moleko mogolo moleko wa thokolosi ba tsošitše modimo o e leng gore o robetše o ba gabo ba seng ba mothega gore a tle bophelong ba tate a morakela mosadi a tle bophelong ba tate a mo senyetše mmereko a tle bophelong ba tate a iphepe ka yena ka thobalano e le ge ba nyaka go bona ba mo tšhilafatša ba mmakela bolwetše kgorong ye ya ga moraba dilo tša lena ga di loke ga di sepele ga botse gobane boloi bo le tsenetše medimo ya gabo lena ga e kgone go ka lelwela le go ka le šireletše ngwane gore a tla fole wo bakgalabe ba re a ka sefola le gae badimo ba re ke tšee ngwano ke ye go mo tloša lesusu la mmage gobane ngwane o sa sepela le lesusu la mmage ke tšee ngwane gobane ba mmerekile ka mobu wa mabitla mo e leng gore ba hlakantšhitše le moriri wa gage be ba sa nyake go bona ngwane ga a ka tsena sekolo tabakgolo godimo ga ngwane ga ke lebeletše le diaparo tša gage di bonala dispetše ke rata go iša molaetša gobane ngwano o gobaditše ke motho wa lekgarebe wo kokwa ga a berekileng jesi a boa re ngwana ka sepela o mo fa iaparo bana ba makgarebe tlogelang go adimana ka diaparo le tlo go bala le tlo hlakahlakana ditlhogo gobane motho o mo adimang seaparo a o tsebe gore ga gabo ba go naganela eng ngwana tshwisa le monnyane o šetšherekana ba mo itia ka lefofonyane le e leng gore le tswa ka gare ga lapa le lengwe le tswa mo le tswa go gona mabapi le tabeng ya gore ga senke ba rata ngwana a e ba letše dibotse kua mang ngwana ka re mmaga o robetše o šetše le mangone bale o šetše le wena koko ba go tlaišetša ngwana koko a go ne le thabo ka lapeng la gago ngwana o robetše mokgalabo o robetše makhu a tsene a iphepa ka lapa la gago ka ga gago ge go santse go beletše dibotse go tsena koloi ya go laiša bako koko kgalemela ka bogale dingaka di sa le gona mo lefaseng
ba gona bakgalabe ge ba nyatša ba gona ba e leng gore koko ba tla re lwela ba re ntšha ka gare ga bothata bo boleng ka gare se ke tlo go thuša ke tshwanetse ke go admite o dula le rena matšatši o phetha ditaelo o e lwa le ntho e leng mo go wena o e ntšhe mo ditsebeng tša gago o e ntšhe mo kgopolong ya gago re tšee re e bušetše morago go moloi re bone gore ntho e ka diaga godimo ga ngwana gage a ka thaba na